Ramé gati jelemané, Man. Cicing batak tidikan mafoto ngajak kuluk dé misi ngantré. Apa kata kena sing ngerti mana. Kéné liun jelemané uli ja dé kadén sing nawang. Coba takonin bapak ini ya. Pak, uli ja, Pak. Pak, uli ja, Pak. Pak. Iya, baik. Sing sautin. Ramé gati jelemané uli ja dé kadén. Aduh, cara buyung megarang. Cai cenaké omongan. Halo, Man. Mantap, coy. Jangan lupa like, comment, share, dan juga subscribe. Halo, Man, mantap, coy. Di channel kali ini, saya, Gék Novi, akan membawa teman-teman untuk jalan-jalan di Shibuya, Jepang. Yang ada di Shibuya, tawang Shibuya? Di Jepang, joh gati guminé té ija kadén. Yang né sing nawang dija guminé té, né jani ba nawang. Pokokné timpal-timpalé amen penasaran, pokokné terus pebalih video néné nah. Da, pokokné da skip-skip. Da sapina ingetang nge-like, komen, begitu share, dan juga subscribe. Kenapa subscribe? Karena pang nyidang mendukung supaya teman-teman juga tahu video-video selanjutnya keseruannya di Jepang tuh kéngkén. Aduh, komen asa makejang ningalin awaké. Ya, pokoknya begitu, Man. Bagi teman-teman yang penasaran, ikutin saja. Kemon, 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 kemon. Mantap, coy. Adi bengong adi, Gék? Berekam né, Gék, berekam, Gék. Nah, timpal-timpal. Kéné ba keadaan Shibuyané. Wih, cicing. Ramé gati poloné, apa kadén Alia sing nawang. Nyén kadén koné Alia main, nyén kadén ajak ke. Begena pokoknya ada jelema dini sakancan uli Jepang, begitu juga dari luar negeri. Awaké sing ngerti bana. Ningalin jelema ramé kéné, biut endasé, biut. Aduh, pokoknya pang sing biut, ajaka jalan-jalan pang sing lebihan munyi. Aduh, aduh, nyéné kadén ngelapan akéné sing nawang. Sing apa kadén Alia mai. Mungkin ané lén-lénan masih bingung né, jelemané né matapel apa jemak ke gaéné gitu, les né. Tanda pesangat tangan. Pokoknya let's go. Wah, jan, Man. Apa adané dini di Shibuya té nak oranga ada kéné, oh, patung kuluké ané terkenal tuh. Ayo kita cari patung kuluknya yang terkenal itu, yuk. Ayo, miluin, miluin. Ini dia, coba tepuknya itu gininya, apa adané? Patung kuluké betepuk. Kuluk apa kadén adané? Hachiko. Kuluk Hachiko adané. Pidan sing nawang nak oranga Hachiko, Hachiko. Ipidan nawang né Hachicing warna. Akhirnya jani tepuk masih Hachikoné. Kala kita ba jani tu sebelum mafoto tu nak misi ngantré nawang. Ngantré tingali tu. Oh, tingali tu, tingali, tingali. Ramé gati jelemané, Man. Cicing batak tidikan mafoto ngajak kuluk dé misi ngantré. Apa kata kena sing ngerti mana. Nah, nah, mai, mai, mai. Sambil ngantré, antiang alu jamnya. Aku mafoto pang tepuk patung kuluké tu. patung rabies. Né apa ya? Patung Hachiko. Foto lu, foto, foto. Ai, oke, ba makejang antré soalné. Mai mulih, Bu. Nah, Man. Padahal ba uli tuni gati mafoto begitu, nu masih nak ngantré tingalin ké. Emang apa kan? Begini ternyata suasana di Shibuya, terutama di patung Hachiko. Patung Hachiko ini mengingatkan bahwa ada seekor anjing yang ipidan apa namanya tuh, ada kuluk setia, apa adané ngantiang bosné tuh di stasiun kereta, padahal bosné tuh ba ngalahin, majikanné ba ngalahin gitu. Tapi setia gati kuluké. Kéto ya pidan kénéné Hachiko, Man. Sing cara jani. Yén ipidan tuh Hachiko itu, apa namanya, berperilaku seperti manusia. Tapi yén jani kadang-kadang ada masih nak berperilaku cara kuluk. Aduh, ampura yén Anda tersinggung. Bukan semuanya, nah, tapi nah kita ngerti lah. Pokoknya inilah, beginilah situasi di Hachiko di Shibuya. Nah, bagi teman-teman atau timpal-timpal ané ngelah harapan atau dot teka mai, silakan komen. No, nyén dén dot teka mai, silakan komen. Semoga doanya segera terwujud. Begitu juga teman-teman timpal-timpal ané ba taén teka mai yang sudah pernah datang, komen juga kenapa bisa datang ke Jepang dan kenapa juga bisa memfoto sama Hachiko gitu. Pokoknya kita tetap bersyukur, diimbangi dengan doa juga usaha, dan apapun doa teman-teman semoga cepat tercapai ya. Yeay, mantap coy. Nah, Man, setelah uli busan ngelindeng-ngelindeng ningalin patung kuluk begitu, ningalin jelema ngon awaké. Jani jelemané di sampingné makejang nengneng, Man. Malu aku tahu. Malu sekali. Nah, setelah tadi ngelindeng, sekarang saya akan berjalan di Shibuya Cross. Shibuya Cross, jalan Shibuya Cross itu deh. Tongos di Ipas Purius tuh. Oh, benar, benar. Benar manggutan ké. Oh, benar, benar. Tuh, ba jani ditu lakar majalan kékén ya situasinya. Uli pidan dot gati merasakan akhirnya tercapai juga. Tingalin, Man, tingalin, Man. Let's go. Biar gak penasaran, oh, let's go. Wuhu. Kéné liun jelemané uli ja deh kadén sing nawang. Coba takonin bapak ini ya. Pak, uli ja, Pak. Pak, uli ja, Pak. Pak. Ya, baik. Sing sautin. Ternyata takonin sing sautin. Oh, ini apa kadén gaéné nih? Ada bapak-bapak busan ketakonin. Sing masaut poloné. Ramé gati jelemané uli ja deh kadén. Aduh, cara buyung magarang. Cai jenaké omongan. Aduh, kita ternyata majalan di tujuh seliwer peselambah. Cara apa kadén no? Cicing paling tenasé bananga. Aduh. Ya, Man, pokokné jani pang sing sapin yang lakar mafoto di tengah rurungé. Pang ada ingetang kayang ini saget pang tuturang ya panaké gitu. Jani yang kar mafoto di tengah rurungé nah. Pokoknya tingalin. Oke. Aduh. Setelah mafoto-mafoto di rurungé, das naké tabraka. Sing rungu kan lampu merah. Nah, ternyata di Shibuya itu ada ikon hidup. Ada ikon hidup. Salah satunya ini di belakang saya ya, ngoyong. Wih, ternyata Goku meca jebol deh. Cing, sing ngomong-ngomong, kolok woloné. Bakat ajak nutur awaké. Haroh man, setelah magenep mafoto, jalan-jalan, nyebrang, begitu nepukin Dragon Ball. Ya, begitulah suasana di Shibuya, Tokyo, Jepang. Aduh, akhirnya dari dulu mano yang tuh dot kati melali mai ke Jepang, ke Shibuya sing tawang, Hachiko sing tawang, Hachicing dén tawang. Akhirnya kesampaian juga. Ini berkat apa? Dulunya saya hanya berangan-angan, kemudian saya juga berusaha untuk tetap, apa namanya, belajar dan juga diimbangi dengan berdoa. Akhirnya semuanya tercapai. Nah, buat teman-teman, apa namanya, pokoknya tetap berusaha untuk diri sendiri, jangan lupa berdoa diimbangi dengan usaha. Semoga apapun impian kalian, terutama yang mau datang ke sini, semoga tercapai. Ya, sekian dulu teman-teman. Pokoknya jangan lupa like, comment, share, kemudian juga subscribe channel Mantap Coy. Nantikan juga keseruan saya Gék Nopi jalan-jalan di selanjutnya. Halo. Dadah, dadah ini. Ya, pokoknya begitu, man. Mantap, coy. Like, komen, begitu juga, apa namanya, jangan lupa like, komen, begitu juga subscribe. Wah, jangan man. Nah, apa adané dingeh-dingeh lalu. Cing keluar kéné. Jani aké, aké. Nah, patung Hachiko ini adalah, apa namanya, aduh. Ya, akhirnya sudah sih. Terima kasih, tukang sorot, mantap. Cuy. Ampura ajak kenyel. Sing kenapa, cuy? Bagi teman-teman, ingat like, like, bagi teman-teman, bantu juga follow Instagram, TikTok, Facebook saya. Kemudian bantu juga follow Instagramnya. Siapa namanya? Panski. Panski alias Agus Pandia. Ya, ternyata semua nih ngalin ya. Halo. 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 Halo, halo. Halo. Sadang renguang, oke. Suksma man, mantap coy. Jangan lupa like, comment, share, dan juga subscribe.